uno munsi muti tugiye gutemberera he? Mana yanje ngomba ndabatembereza ahantu mutazi mwebwe. Ngomba ndabatware mu ntara ya Bururi muri komine Rutovu ku mutumba wa Rusansuma bita Kajondi. Neza na neza tugiye ku gacimbiri kitwa Mugomera. Aha rero kwari ukubereka kuri map iyo tugiye. Reka mfate ya jipe yanje rero wampaye inka ndabashofe. Mana yanje atari ukwembe basha. Imbere yuko ndayitera ikirato reka mbanze ndayikorogoshore numve ko ifise igitoro. Ayayaya meze neza kabisa ni fresh. Aha tugiye kureba mpayinka tutegerezwa kubanza kuraba yuko icuma kinonosoye. Reka subire ndayishushe rindi rimwe. Aha rero wampayinka turavuye ku Musaga turafashe RN7. Aha ntimugire ubwoba ndi kuri vora mukanya gatoya tuzoba dushitseyo. Aha duca mu Kamesa murazi ko haduga wampayinka tukinjira Nyabiraba mpaka aho bita Mwijenda. Abanyejenda muri he? Mutari hafi ntimumbaze aha turigiriye ku Mugomera. Tuvuye Jenda duca mu Mugamba Nyakararo Gisozi. Mana yanje ndahabona ku rubaho. Aho rero duca Itora murazi yuko hari icayi kiryoshe. Tuvuye Itora duca Vyuya Matana Butwe tugashunguruka Mahwa tukajabuka Rwaruzi bitaro vy'ironza wampayinka. Ku birometero nka 3 canke 4 reka ndabe duca dushikaho bita mu Ruringanizo. Mwe mwari muzi mu Ruringanizo. Aho mu Ruringanizo rero niho hari capa ca Projet Kajondi canditseko ngo Projet d'appui au secteur semencier de Kajondi. Ushitse kuri iki capa mu kuboko kw'iburyo uba uriko werekeza kuri Projet Kajondi. Nukuvuga aho ifise icicaro uciye ahahora Ferme Gwira. Aha hahora Ferme Gwira rero ubu umugwiza tunga biranyuranwa ni wasigaye harangurira ibikorwa. Tuvuye mu Ruringanizo duca ku Muyogoro ahasanzwe hari shengero rya Katolika rikukira muri Paruwase Rutovu. Turi ngaha nyene tuja Ikajondi hari ibirometero 6. Tukirenganye mu Gwira duca tujabukira ku musozi wa Kagongo. Uwo nawo akaba ari wo uriko icicaro ca Projet Kajondi hamwe na Zone Kajondi. Ndabibutse ko muri Projet Kajondi ariho hagwirizwa imbuto z'ibiraya canke imbuto z'ingano. Umutumba wa Rusansuma wa Kajondi rero ukaba ufise ubucimbiri butari buke. Mwibuke ko turiko tuja mu gacimbiri ka Mugomera. Aho rero duca mu gacimbiri ka Kirinzi tugaca mu gacimbiri ka Gisasa. Imbere duca tubona Musinzira. Aha rero duca tubona umusozi ushajije uriko ibiti ariwo witwa Ngabwe. Aha rero tuba twasohoye kuri wa musozi Mugomera. Akabari nako gacimbiri ka nyuma ko muri Zone Kajondi. Biboneka ko ari agacimbiri ka nyuma muri komine Rutovu. Aha rero niho komine Rutovu ihanira urubibe na komine Songa ikongera igahana urubibe na komine Bururi. Aha rero neza na neza turi kuri ka gacimbiri ka Mugomera. Mu mpande zine zawo hariho imigezi iwutandukanya n'indi misozi. Umugezi wa mbere n'umugezi witwa Vomo amazi awugize atemba ava muri wa musozi witwa Ngabwe. Ayo mazi arabandanya agakebanukira aho bita ku Musinzira. Aha rero abantu benshi barahazi ko hahoze haba abantu ariko bavanwaho bahawe umuzibukiro kubera Projet Kajondi yagombe hakorera ibikorwa.
urwo ruzi jiji nago rukaba ruba ruzananye hariya mu micungararo ya piramide. Kandi jiji ruri mu nzuzi zikomeye cane zifasha kugira ngo haboneke umuyagankuba. Mu gice c'uburaruko bw'uwo musozi naho hari umutumba witwa Ngabwe. Uwo musozi rero nawo niwo ugabura agacimbiri ka Mugomera na komine Songa. Abari muri komine Songa baje mu Rutovu bavuga bati tugiye inyuma ya Ngabwe. Abari muri komine Rutovu nabo bagiye Isonga bavuga bati tugiye inyuma ya Ngabwe. Abajejwe intwaro nabo rero naba bakurikira. Umukuru w'umutumba yitwa Kantungeko Leonidas. Umukuru wa zone akitwa Ntahomvukiye Christophe. Musitanteri wa komine Rutovu nawe akaba yitwa Josette. Nuko rero murahejeje kwiyumvira neza aho agacimbiri ka Mugomera gaherereye. Mwahava mumbwira muti none ni kubera ko uno munsi twazindukiye mu gacimbiri ka Mugomera. Twazindutse ngaha rero kugira ngo tubabwire ingorane zisanzwe ziri ngaha muri aka gacimbiri ka Mugomera. Umuryango wa Senyangoma kino gihe uvuga yuko ugomba kunyagwa itongo. Ako karenganyo rero akaba ari nako tugomba turabire hamwe uno munsi. Ariko imbere yuko tuduga kwijambo kugira ngo tubereke amatati ari kuri nino tongo, reka tubanze tubacire ku mayange tubabwire ingene iri tongo ryabonetse. Ngo mu 1910 ngo mu 1910 niho umutama Senyangoma yasaba iri tongo nkuko bandi bose bayasaba ku ntwaro ya cami. Araheza ararironswa itongo rifise uburinganire buca kuri Vomo ukamanuka kuri Jiji bugaca kuri Ngabwe no mu kinwa ca Ngabwe. Iryo tongo rero turiko turavuga niri mubona niwo musozi witwa Mugomera. Umaze kurironka yaratumyeko murumuna we yitwa Semacari aramusaturira agace gatoya kamaja kwivomo. Ngo Semacari yahavuye mu nyuma agomba kwimuka, ariko waca agomba kugenda adandaje ka gace. Ngwaca kadandaza rero n'uwitwa Ntamagara yaraje azananye mu Ryansoro. Ngo abahungu ba Senyangoma ntivyabahimbaye kuko Semacari yarahejeje kudandaza agace k'itongo akakadandaza ku wundi muntu atari uwo mu muryango, kuko ngo bari gufuma bamusubiza amahera ako gace kakaguma ku itongo ry'umuryango. Ariko ngo ntako bari bakigira kuko yaza yarariye ya mahera. Ngo niko guca rero Ntamagara aza akibera muri ka gace ka ryatongo yaraguze. Ngo ariko kubera ako gace yabamwo kari gato, ngo abahungu yari yaravyaye baca baragenda handi kwironderera amatongo. Ariko ngo umwe muri bo aca yubakana n'umwe mu basangiye umuryango na Senyangoma. Ntamagara rero ngo kubera yabanye na Senyangoma neza, aragira ati erega umuhungu wanje muraraba mu muhagatongo aronke ahakubita isuka. Senyangoma rero niko guca amukebera imetero 100 kubera yari yahindutse inshuti, yari yabiriye umwe mu bo mu muryango iwabo. Ariko rero ngo ntiyamanuka ntiyaduga canke ngo akikame. Intanduruko y'amatati rero ngo nuko umwe mu bo mu muryango wa Senyangoma yoba yagiye guca icarire wa muhungu wa Ntamagara ari we Renovato. Nawe ati ntibishoboka kubera iki muza guca icarire munsi y'urugo rwanje. Bate mugabo wewe none ko itongo ryawe rifise ubwo buringanire ko wahawe imetero 100 ugomba kwishokera gushika no kumwonga. Bati none wowe wahindutse wo kwa Senyangoma. Bati ko twari tuzi yuko wamuka kuri Ntamagara. Ngo niko guca rero yitura abahuza aritwara avuga ati jewe bariko barandengera baje guca icarire munsi y'urugo iwanje. Niho guca rero abahuza bafata ugo rubanza mu minwe. Ngo imiryango ndwi igize umuryango wa Senyangoma irungika uyiserukira nk'ugo rubanza. Uwo rero ngo niwe yaburana n'uwo mwuzukuru wa Ntamagara kuko ngo se wiwe yitwa Kayabira niwe yari yahawe izo metero 100. Uwari yitwaye yari uyitwa Renovato akitwarira umuryango wa Senyangoma userukiwe n'uwitwa Iridefonse.
nuko rero babahuza ngo barujako, niko gutanga isango ry'indwi imwe kugira ngo bazobe bashikirije umwanzuro ugwaciwe. Urubanza rero ruciwe, umuryango wa Senyangoma ugatsinda Renovato ariwe mwene Kayabira wa Ntamagara. Ico gihe rero ngo niho umukuru w'umutumba wa zone Kajondi ariwe Kantungeko Leonidas ngo yaca azindukana urwandiko yiyandikiye wenyene atanagiye inama n'abo basangiye gutwara umutumba. Asohora ikete rivuga yuko igice ca Ngarambe, no kuvuga igice c'uwo musozi Mugomera, ngo leta igifisemwo inyungu. Acabuza abahuza gushira mu ngiro urwo rubanza. Aha muhumvirize neza rero, mbega umukuru w'umutumba arafise uburenganzira bwo guhagarika ingingo ifashwe n'abahuza? Kuko abahuza baserukira sentare ku mutumba. Naho vyokabaye ari vyo, umukuru w'umutumba arashobora gufata ingingo wenyene ku gatwe kiwe atari kumwe n'abo bafatanije gutwara. Urubanza rushashe rumwe mu mpande ziburana ntigwitabe canke rugasiba rutabimenyesheje, itegeko riraho uburenganzira abazoba bashashe kugira ico bavuze ku rubanza. Uruhande rutashimye ingingo y'abahanuzi rufise iminsi 15 yo kunguruza muri sentare y'intango. Murumva yuko abahuza bafise uburenganzira bwo guca urubanza, iyo utarushimye uca wungururiza muri sentare. Kubera abahanuzi b'umukuru w'umutumba batanejerejwe n'iryo kete ryari ryanditswe n'umukuru w'umutumba, nabo baciye bandika urwandiko ruhinyuza ivy'umukuru w'umutumba yaravutse. Imvo guhinyuza ivy'umukuru w'umutumba Leonidas Kantungeko yanditse, yari yanditse ko agace k'umutumba Mugomera ari agace leta ifisemwo inyungu. Nabo bati eka aho hantu leta nta nyungu ihafise, iryo tongo ni rya Senyangoma. Aha rero bandikiye musitanteri bavuga yuko batabona igituma uwo mukuru w'umutumba yabujije abahuza gusoma urwo rubanza. Imikono canke amasinyatire y'abo bahanuzi b'umukuru w'umutumba barayishizeko, icemeza yuko ivyo bavuga babishingira intahe. Umukuru wa zone Kajondi Ntawumvukiye Christophe nawe nyene aca yandikira musitanteri kugira ngo ashimangire ivyo umukuru w'umutumba yari yavuze. Murumva yuko nawe nyene afadikanije n'umukuru w'umutumba guhonyanga ya ngingo y'ubutungane. Musitanteri wa komine Rutovu ariwe Josette Ndayikeza ngo baramubwira yuko hari kibazo ku mutumba wa Mugomera. Aravuga ati ko hari kibazo, reka dutunganye inama y'umutekano kandi zotegerezwa kuyishikira. Umunsi vyari vyateguwe rero musitanteri abarahashitse n'abaryango eka mbere n'abanyagihugu muri rusangi b'Ikajondi. Muribonera ko abanyagihugu bari basidukanye n'iyonka. Uwo munsi abanyagihugu bari ngaho baragize ico bavuga ku bw'iryo tongo rya Senyangoma. Ngo ico gihe musitanteri yagiye yemeye yuko agiye gutanga icegeranyo mu misi 4 gusa. Ngo umuryango wa Senyangoma urarindira ca cegeranyo urahebura. Ngo ico cegeranyo cagiye gusohoka haheze imisi ishika 30. Ngo iyo misi 30 iheze niko guca babona ca cegeranyo ca musitanteri. Umutwe w'amajambo uvuga ngo icegeranyo c'amatohoza yabaye ku mutumba wa Kajondi kubijanye n'amatati avugwamwo inyungu za leta. Aca yandikira n'urwandiko umukuru wa sentare y'intango mu Rutovu amusaba yuko atokwemeza urubanza rwaciwe n'abahuza ngo kuko iryo tongo bariko baraburanira ari rya leta. Imvo y'ikete ni gusaba guhagarika urubanza rwaciwe n'abahuza. Aha murumva yuko urubanza rwahinduye isura wampaye inka. Ndabibutse ko umukuru w'umutumba ariwe yatanguye kwandika ikete kandi atabajije n'abahanuzi biwe. Byumvikana ko hari cari cinyegeje inyuma. Mwiri kete ngo musitanteri yanditse ngo agatumba ka Ngarambe leta igafisemwo inyungu. Abo umuryango wa Senyangoma nabo bati nta gatumba ka Ngarambe kabaho, ahubwo Ngarambe n'agace k'itongo rya Mugomera. Bati kuva ku ntwaro ya cami gushika kuri Republika uko zagiye zirakurikirana, nta mukuru w'umutumba n'umwe yigeze atanga raporo yuko itongo rya Senyangoma ririmwo agace ka leta. Ngo mu matohoza yagizwe na leta, ngo mu matohoza yagizwe na Banke Mondiale,
bagomba gufasha yuko amatongo y'abanyagihugu yandikwa ngo umugwi w'abatware bariko baragira ayo matohoza bemeje ko iryo tongo ari rya Senyangoma, kandi ngo n'uwo mukuru w'umutumba ariho kino gihe ariwe Leonidas Kantungeko yarimwo mu bakora ayo matohoza. Murabona yuko yashizeko n'umukono wiwe yemeza yuko iryo tongo ari rya Senyangoma. Rero abo umuryango wa Senyangoma niho bagirira amakenga bavuga bati kubera ko umukuru w'umutumba yovuga indimi zibiri, bati ubu niho yokwandika yuko uwo mutumba ufise igice ca leta kare atavyigeze avuga. Mwumvirize kano kantu, uwari chef de zone ico gihe hakorwa ayo matohoza ariwe Pasiteri Nsanganiye Rameke, niwe yashizeko iki kidodo mubona yemeza yuko iryo tongo ari rya Senyangoma. Ibi rero tukavyumvira muri ubu butumwa yarungikiye musitanteri yemeza yuko iryo tongo ari rya Senyangoma, ashinga intahe avuga yuko kuva twari iyo zone ataho yigeze yumva yuko leta ifise agace kw'itongo rya Senyangoma. Ndagize yambo nyakubahwa musitanteri wacu wa komine yacu nziza ya Rutovu, bamakomeye twebwe ni sawa. Nagomba kubashikiriza niki ni ikintu kijanye n'iryo tongo rya Ingarambe ku Mugomera. Numva bariko baravuga ngo ni itongo rya leta. Jewe ndi mu bantu babizi ariko mbona imyanya ari ingora, rero nipfuza kugira ico ndabivuzeko. Ego ko ndabizi neza cane, imyaka maze simike. Ego jewe nimutse nja mu Mabanda mu 1980 kari iryo tongo nasiga ari tongo ryo ku Mugomera kwa Senyangoma. Navutse nakuze mbona iryo tongo ari rya Senyangoma, nimuka mu 1980 iryo tongo ari rya Senyangoma. Hama ndagaruka mu 2000 nsanga iryo tongo ari rya Senyangoma. Ntangura gutwara izone muri 2005 iryo tongo ari rya Senyangoma. Kugeza uyu munsi rero ukuntu byahindutse bikaba rya leta, ibyo bintu kabisa jewe ntavyo ndamenya. Hama rero jewe ico gihe nakura twasenye Nyakigongo, twaca harya nyene. Hanyuma nize Nyakigongo, twasenga harya nyene. Twaca harya nyene ni Nyakigongo kugeza n'isaha hajya ndahazi mu mutwe. Hari n'inzira zaharuwe aho nyuma ya Musinzi zapfa Ikajonde zigaca ku Mucamo, ibarabara ryaharura data. Iryo barabara ariko aravuga ryaharura se wiwe rica mw'iryo tongo niri tugerageje kuri bereka. Murabona karongo gaca mw'iri tongo wamaye nkariya ku Mugomera, nkoresheje umurongo usa n'umuhondo muca mubibona. Dukoresha satellite wamaye inka tukarizuminga mpaka ntimubibona. Iri niryo barabara ariko aravuga se wiwe yaharura. None hari umuntu numwe ashobora kubuza ibarabara ko rica mw'itongo iwiwe bagabo? Iki gice cyo hepfo rero nico gice bariko baravuga yuko leta ifisemwo inyungu. Niho haha mubona bariko bararima, murabona ko hari biti, imirima muri rusangi. Reka tubandanye. Yitwa Ndorezi Joseph, yitwa Sekanga Isaka, n'uwitwa Budabuda. Bacisha akabarabara epfo, bacisha rero niho haruye akabarabara bari bafise amakinga. Tuja baca bahagazwa n'imyonga twe twarabana. Imyonga n'ubu nitwe tuyirima. Abantu tugiye Kiremba twaca aho haryo barabara bacisha ibarabara akajya akabarabara kaja kwa Cokoroko. Reka rero ndabereke iwabo w'umushingamateka Hatungimana Atanazi batazira Cokoroko ari wo wuwu ariko aravuga, kuko niwe muzimya muriro w'umuryango wa Senyangoma.
murabona hariya hakurya umutumba uri kw'inzu z'amabati. Uwo mutumba bawita Rwego, uri muri Songa, uhana urubibe n'umutumba wa Senyangoma. Umushinga amateka batazira cokoroko rero aba hepfo y'uwo mutumba kuri izi nzu zitukura. Murumva yuko ivyo kuri uwo mutumba bizi neza. hajya hari inzira ikirundi, hajya haracinze tuja Kiremba, tuja Nyakigongo tugatanga utugangabwe, aho ndahazi neza mu mutwe ngene vyagenda. Nta munyakajonde yigeze arondera itongo ngaho kumugomera, ariho Ngarambe. Iryo tongo ni rya Senyangoma. Abantu barasavye amatongo, ahantu hari amatongo hari Musinzira harasavye witwa Bizubwenge, harasaba Seremu, harasaba Sekanga, harasaba Buyoya Daniyeli, harasaba Bukobero. Aho basaba hajya Musinzira, rirya tongo nta muntu yigeze aja kurisaba, rya Senyangoma. Rero uyu munsi kumva ngo iryo tongo ni rya leta, leta igomba kuribaka, arigombye kuribaka, izo biribatse mugabo ni rya Senyangoma, kuva kera rya Senyangoma. Abo bavuga twe twaranditse ikete ndongoye zone, bariko bavuga ngo abatwa bahaze, barabivuze. Hari n'abandi bagombye kuhasaba kera byaranse nticyakunze, iryo tongo rya Senyangoma. Hanyuma kaco gihe natwara zone twaranditse ikete twemeza ko iryo tongo rya Senyangoma, kandi umukuru w'umutumba Kantukero Leonidas, jewe sinzi n'ubutware bwiwe ngene atwara abantu. Umuntu agira indimi zibiri, ari umuntu umutwara, umuntu w'umugabo. Voilà, ati umutware yiyemera ashobora kugira indimi zibiri gute ari umuntu w'umugabo. Ngiyi sinyatire yashize ko ico gihe yemeza yuko itongo ari rya Senyangoma, mugabo ubu ariko aravuga yuko itongo ari rya leta. Iryo tongo twaranditse ikete, kandi Kantunge ko twari kumwe ararisinyira, yari muri kadire y'abajya batanu batwara. Yego iryo tongo ararisinyira, abizi. Hanyuma abantu bagize amatohoza igihe bagira amatongo ya leta, igihe bandika amatongo ya leta, nibuka neza Buramatari ko yigeze no kwandika ikete avuga ati itongo rya leta muzohishira, abahapimye bazoca bapfungwa. Buramatari Christian yarabivuze ahandika n'ikete. None abagize amatohoza y'amatongo ya leta ko bariho? Ntibariho, ahubwo niba bafatwa rero, kuko banse kuvuga iryo tongo bazi ko ari rya leta. Ati Buramatari yari yavuze neza ati aha leta muhandike, niyo mutahandika naho muzoca mupfungwa. Aho hoho rero bace bahera kuri Leonidas bamudadire. Abantu baragira ubuhimbiri batazi nuko bashobora kwitega n'imitego. Je nari umutware n'umushofite zone, mugabo mubajije sinakoreye abantu bari mu nkore Gihanga. Iryo tongo hakoreye abandi, ndibuka kumengo na Virini yarimwo n'abatware. Ahubwo abo batware nibace abo bakoreye muri ryo bakorera amahera ya leta, bahembwa amahera ya leta, twahembwa ibimenga 10,000 ku munsi. Ayo matongo kubera iki batahavuze? Hari abayacingabwe, baraduga ngabwe, barawucira, baraza mu matongo, barazunguruka. Iryo tongo ntibigeze barikorako kuko ryari rya Senyangoma. None abo bo barekeye iki kurivuga ngo badume ku rutoki bati ni rya leta? Bahasigaye jika ahubwo baca bafatwa. Atahubwo abo batware bagize ivyo bintu harimwo Leonidas atwara umutumba wa Kajondi, boca bafatwa. Nanje rero ndabashigikira ku iryo tongo ryigeze ribi rya leta. Iryo tongo ni rya Senyangoma. Yakuba Mustanteri, je nama mvuga kabisa, Ikajonde iragoye, kandi igoye itagoye. Abanyakajonde si babi bose,
umuntu ahishe n'ubu nsubire mvuge umuntu ahishe ni Fideli, ni kuri Fideli atazira izina rya se ryiwe Magande. Umuntu ahishe ni Clementi, Nduwimana Clementi, nabo birirwa baravuga Kajonde babesha. Iryo tongo ni rya Senyangoma. Nejo wundi ni naba nkiriyo ntarapfa nzorisura ko ari rya Senyangoma. Kubera iki? Fideli igihe Magande yaje gucura abagore Kajonde se wa Fideli, umugore yacuye ntuza agapfa iyo nkoro. Fideli nyina yarongowe mbona, nkuze arongorwa n'inzu yarongorewemo ndayibona. Ego hanyuma rero Fideli ni umwana yavutse ndamubona jewe hirya y'ejo, ndamwigisha Inyakigongo mu ya mbere. Iryo tongo ari rya Senyangoma. None Fideli yoza kuvuga gute ko iryo tongo ari rya leta? Kandi uko Leonidas atwara umutumba, nyina wiwe yarongowe mbona, bamuzanye ava irutundwe mbona, kandi uko yavutse mbona. Iryo tongo ari rya Senyangoma. Uyu munsi iryo tongo nyakuba musitanteri kandi umwe ko azi gute ko ari rya leta? Yavutse riri ngaho rya Senyangoma. Uyu munsi ntiwabonye ko ari rya leta? Clementi yavutse mbona, nuko igitongo nzi ko ari rya Senyangoma. Clementi igitongo azavuga ko ari rya leta, yabaye rya leta ryari? Se wa Clementi yitwa Semayoga yaratwaye imyaka myinshi, ntiyigeze avuka aribona. Semayoga yavuze itongo rya Senyangoma. Clementi yavyawe na Semayoga itongo hirya y'ejo, itongo ari rya Senyangoma. Abagabo nyakwa musitanteri bariko baravuga bahungabanya umutekano, bavuruga igihugu, bariko barateranya n'amamvuga bona abagabo b'abanyamacakubiri. Nuko nimuzoze murumvira ivyo bavuga. Je n'imbere y'igihugu ivyo bintu nobivuga. Mwiyumvira umuntu avuze ati n'imbere y'igihugu jewe ivyo bintu nobivuga. Aha abagabo ntimwumva yuko umuntu aramutse avuga ijambo nk'iryo uko aba ari ukuri? Aho uyo ntuze chef de zone ni muto cyane, yavutse mbona hirya y'ejo, kandi uwo n'umuhungu wacu yavutse mbona. Iryo tongo yabonye ko ari rya leta. Jewe aho kweri nasaba nukuri, nasaba nyakwa musitanteri, iryo tongo murabe ko mubigenza. Iryo tongo ni rya Senyangoma, mukaza murumvira ivyo Clementi ababwiye na Fideli, mukaza murumvira ivyo babwiye. Nibo bakoresha chef de zone, ni igikoresho cabo. Nibo bakoresha mukuru w'umutumba, ni igikoresho cabo. Clementi na Fideli nibo bishe Kajonde. Murumva yuko umukuru w'umutumba na chef de zone hariho akagwi kabakoresha. Kanatsinda nta kuntu umukuru w'umutumba yo kwandika urwandiko atagiye inama nabo bafashanya gutwara umutumba. Nico gituma baciye bandika vyihuta kugira ngo bamuhinyuze. Zone ya Kajonde irakomeye, umutumba wa Kajonde urakomeye. Mugahagwa Fideli na Clementi ndabivuga ku mugaragaro. Nuko bagabo iryo tongo ni rya Senyangoma. Ndiko ndabivuga, nejo nzobivuga, nakuri Kajonde, navuga Kajonde. N'ubu nihomba naho Fideli na Clementi bantoratuza, sinzovaho ni wacu. Kandi ukuri nzokuvuga. Je ndi umukozi w'Imana, sinzopfa mbeshe, nzopfa mvuga. Nivyo nyakwa musitanteri nagomba kubamenyesha. Ibisigaye jewe munkeneye murampamagara, jewe ndabivuge ku mugaragaro.
ntibirenga ivyo. ati nyakubahwa musitanteri murampamagara ndabivuge ku mugaragaro bene umurango babona ntibirenga ivyo. Umuntu arinda avuga uko bagabo ntimwumva yuko bamaramaje. N'abarya bari bakurikirana amatongo ya leta nibaza ko babizi uko, batabizi uko naho mucamo babazi gituma bataripimye mukabashira mu bihano kandi bayikorera amahera ya leta. Ego ko je nayo igihanga mugo nabikurikirana ko ndongoye zone. Ego murakoze nyakubahwa musitanteri, ico ngomba kubamenyesha. Yesu abahezagire, mugira ibikorwa vyiza, mugira umugisha, mugira amahoro. Icyo nibagiye kongera ko nyakubahwa musitanteri ku ryo tongo rya Senyangoma, mu nyuma zaho Senyangoma yaba hajya kumugomera nyene, nabo barayiyaka. Umuhungu wa Senyangoma yimukiye hajya kuri Ngarambe, yimutse Mbona. Ego abandi bandorere tuvuge, hariho nabone inzu ya Zidori, ubwo yitwa Zidori, none yitwa Ndimaso, bimukiye hajya Ingarambe Mbona. Hariho Ruhogora yimukiye Ingarambe Mbona. Hariho witwa Ndereya yimukiye hajya Ingarambe mu Kinwa Mbona. Hariho undi nzu Nogera yimukiye hajya Ingarambe Mbona. Abo bose ni bene Senyangoma. Ego none abo nabo boba bahaje gute kandi ari aha leta? Boba bayita aha leta kubera iryo barabara ryaciye rica munsi. None ko ryaciye munsi bica bisobona ko hacaba aha leta. Uwoca bagerera munsi yabo yoba nde? Uno babonye imyaka hamaze tuvutse twasanze hajya umunsi nabo baciye babona ko ari aha leta. Baya ku by'ukuri iryo tongo si rya leta. Kimwe gusa narabonye Kayabira yimukira hajya, Kayabira nawe nyene yimukira hajya, ngene yahaje nawe sindabizi. Mugabe ivyo ntavyo no kwinjiramo. Kayabira n'umwe naherako umuhungu wa Ntamagara, umwe baha imetero 100%, akaba ari wese wa Renovato ariko araburana n'ubuserukira umuryango wa Senyangoma. Kinzijewe cyambere cyo kushingira intahe no kwa ahantu aha Senyangoma. Kuva mvuka ncubwenge imyaka maze ndashaje, nuko abose benshi bavuga na leta nibashasha n'abana rejo wundi. Ego ari bihinduka naho Jesi mpara ko bihinduka mugabo bazoba banyazwe iryo tongo rya Senyangoma. Tugira amahoro ya Kristo. Nimuvuge muti naganze Kristo, muze mugwanye akarenganyo aho kari hose, kuko ako karenganyo utagwanije ejo kazogirirwa wewe, abandi nabo bace birabira hirya weza amaso. Sentare rero yaciye yemeza kwa rubanza abahuza baca, umuryango wa Senyangoma uratsinda. Umviriza akantu rero, abari basohoye isuka bariko barasiza kugira ngo bitegurire agatasi. Murazi yuko umukuru w'igihugu avuga ati umunwa wose uronka icurya n'umufuko uronka amafaranga. Bugingo bariko barakorera muri rya barabara muri ca gice citwa Ngarambe. Chef de zone yabonye bariko bararima, ahamagara musitanteri, haba harungitswe abapolisi kugira ngo bahagarike abariko bararima. Uwo muryango rero uti akana karenganyo katagira uko kavugwa, kubona turiko turarima mu itongo ryacu twatsindiye, itongo bigaragara neza ko atari rya leta, sentare ikaba yaravyemeje, mugabo tukaba turiko turaburabuzwa ku nyungu atari za leta, ahubwo ari inyungu z'akagwi k'abantu. Abo bantu bakaba bariko bahonyanga ubutungane, bakaba bariko bahonyanga amategeko ku mugaragaro kubera bafise inyungu zabo bariko baharanira. Uwo muryango wa Senyangoma rero ngo waratabaje musitanteri,
uratabaza Buramatari, kandi na Buramatari nyene ntavuka kure yaha. Uratabaza umushingamateka Hatungimana Atanazi yatowe mu ntara ya Bururi, akaba ariwe batazira Cokoroko, nawe akaba ari umuzimyamuriro wo hafi uwo muryango wa Senyangoma. Bati vy'uwo musozi abizi neza. Barasaba rero ko botunganirizwa. Basaba yuko ubutungane bwofata ijambo, bagasaba gukugwako agakekezo gakogwa n'izo ndongozi za Kajondi hamwe n'akagwi k'ibihangange bafatanya mu guhonyanga ingingo zafashwe n'ubutungane. Basaba yuko ubutungane bwo kubahirizwa, abene gihugu bakabaho mu mahoro nk'uko vyamye kuva kera na rindi. Twese nta kindi twosaba atari uko ubutungane bukora. Akarenganyo ntawe kereye nihareke gukora ingimba, kuko twese twibuke yuko nimba naka ariko ararenganywa hanyuma ntiduhaguruke, ejo natwe tuzorenganywa. Rero tugwanye akarenganyo. Akarenganyo ni kabi n'Imana irakanka. Imana nibahezagire mwese mwabanye natwe. Reka twibandanize rwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishure ry'abarundi bose turamuhaye kaze. Ntimwibagire no kugira subscribe canke jeme kuri ishene y'ishure ry'abarundi bose. Mugire ko mufyonda naho kazogera kugira ngo ikigwa cose dutanze gice kibashikira.